Nawr darlleniad o Efengyl Ioan, pennod 13, adnodau 21 i 32. Wedi iddo ddweud hyn, cynhyrfwyd ysbryd Iesu a thystiodd fel hyn. Yn wir yn dweud wrthych fod un ohonoch yn mynd i brydychu. Dechreuodd y disgyblion edrych ar ei gilydd, yn methu dyfalu am bwy yr oedd yn sôn. Roedd un o ddisgyblion, yr un roedd Iesu'n ei garu, yn nesaf ato wrth y bwrdd. A dyma Simon Pedr yn rhoi arwydd i hwn i holi Iesu am bwy yr oedd yn sôn. A dyma'r disgybl hwnnw yn pwyso nôl ar fynws Iesu ac yn gofyn iddo. Pwy yw ef, arglwydd? Atebodd Iesu, yr un y gwlychaf y tamaid yma o fara a roi iddo, hwnnw yw ef. Yna gwlychodd y tamaid a roi i Judas fab Simon Iscariot. Ac yn dilyn ar hyn, aeth Satan i mewn i hwnnw. Meddai Iesu wrtho, yr hyn rwyt yn ei wneud, brwsia i'w gyflawni. Roedd neb o'r cwmnydd wrth y bwrdd yn deall pam y dywedodd hynny wrtho. Gan mai yngofal Judas, yr oedd y cod arian, tybiodd rhai fod Iesu wedi dweud wrtho, pryn y pethau y mae arnom ei heisiau at yr wyl. Neu am roi rhodd i'r clodion. Yn union wedi cymryd y tamed bara, aeth Judas allan. Yr oedd hi'n nos. Ar ôl i Judas fynd allan, dywedodd Iesu, yn awr y mae mab y dyn wedi oganeddu, a Duw wedi ei oganeddu yn ddwef. Ac os yw Duw wedi ei oganeddu yn ddwef, bydd Duw yntau yn ei oganeddu ef yn ddwy hun, ac yn ei oganeddu ar unwaith.